As Nuer News. Ɛ la iriɛ mɔ raadɛ diɛ. Kä kɛn tɔt kɛn gat. Kɛn tɔt. Yɛn dee tak kɛ thɔt dɔm kɛnɛ gumɔrɔ. Ni exam dan ca rɛt kɛ kui̱du. Ni ji̱n da̱a̱r yɛn ila nyuur jɔk kui̱ yɛn gɔ̱a̱r der bä lan ŋu mi thiec ni. Ɛn thiec ni ŋa nyieth. Jesu. Imagine kä ci ji̱n. Ci ji̱n cuni ci ji̱n. Ɛn cɛn go̱o̱ri. Imagine ɛn ji̱n nyuur nɛni. Kä ji̱n guic dee ji̱ luth. Ɛ ci ji̱n, ci ji̱n, ci ji̱n. Ɔ kä mɛ gar ci ci mɛ ni mɛ. Ca yieth kɛ yieth mi di̱i̱t ɛ raan. Ɛ jɛn wakdä ayio nɔn mɛ ciɛ yieth. Cɛ wä gak ca malika. Ɔ ɛ kual yuth kɛ wut mi te tɛl ti barbar ni kual yuth kɛ. Makɛ yier kɛn ɛ babalɔŋ ma. Yier mɛ ɛn wadɛ yier ni pek lɔcdɛ cɛn cɛ raar cop. Cuɔ kul yuth kɛ. Kɛ mi cial muɔth, juac mi cial muɔth cɛ mat kä diɔk. Mëë cu tet kɛ bi nɛ cu pi̱i̱r rɔ bi ji̱ mi cieŋ ni kɛ kuɔl mɔ jiat jiat. La yɛ ma raadɛ. Ma jiat ki nɛn ma. Jɛn ɛn time mɔ ɛn mɛn ɛn ba thur raar nɛn ɛ gua piny lɛ wɛt ba thur raar kä ji̱ puɔ̱nydɛ rɛl kɛ jiat kɛ ŋu ŋu ŋu. Cua kulɛ tak thok yiër. Ala i̱ mac mi mɛy na. La gua̱a̱ni wä ca yieth ni ji̱. Kɛ mi ca yieth ba ilɛ kap cieŋ kä muɔc kɛ ji̱ rɛc ga̱ ca yieth ram mɔ ba rukdu lɛ thiäŋ. But mi ci yieth ni ran. Kä ci kä buli kɛ rɛc ba buli rɛc din lɔ ji̱n la liep ni mi tuak ba bi. La liep ni mi tuak. Wurɛ mi ci yieth ni ran. Kɛn ma kɛ jɛn kɛn a jɔl lo̱l kä ciec. Ci nɛ yɛ mac kɛn ma guɛ mɛ ci mac kap. Tëë mi cɔal i̱ göl. Göl mɛ ji̱ tuuc tuuc ni ji̱ nyam din. Majik. Majik. Gari. Gari. Gari ɛn bä gari ji̱. Wurɛ puɔn mɔ ci puɔn mɔ ci lɛ kɛ buɔy. Wan ni ji̱ ma. Ma ji̱ ŋu la ri du ma. Wan ni ŋani. Wan ni ji̱ da ka la kɛ piny. Ŋu la ri du te. Ɛ te ŋu la ri ci te training la din jɛ. Ɛ bä mi bo kual tin. Wa cu na kual mi puɔn mi kuil yuth bä pɛn te. Kɛnɛ mɛ yaŋ. Puɔn mɛ yɛn kɔk ɔk te lany ni thin kɛnɛ lany dhɔn ni mɛ. Sasa mi kuil ɔ riɔt te mal ni mi la yɔn ni cäŋ. Ɛn wä la rik duɔpä. Yuth kɛ dee nyɔk bɛ ku gak dee cäŋ ŋa̱t ji̱n mi wi̱i̱ lɛl bɛ guic ci tim lop ni. Kɛn ɔk technology kɛn ɔk technology kɛ dee. Agua. Agua gan ma gar ma tëëk a bit. Ma ci gol kap. Kɛ kɛ bi la ma Cɛ riŋ a yɛl yɛl a thal mɔ lɛ ma kɔr. Kɛ muac gala gua gala. Bilɛ kuɛr. Ma tekɛ muac dir ki. Tɛ gar kɛ. Cɛ thon jɔ kum cul. Wee. Dir ki dir ki cɛ wee. I think what wrong with my people. Oh, ma rɛ gɛ. Cu jur cu cu cu. A gori jɛn. Cɛ rɛ ti di ji̱ bi ŋa̱c ji̱n nyin gari ag kɔn muɔk ni ni nyɔŋ a te wal ni kɔn ŋuɛni dɔɔr. Ma a gua ma jɛn kuɛrɛ cu cu duɔ yiɛn a cuat cu cu mac. I̱ ca wee kɛm ni thi̱n i̱ wee wee kuɛl wee guili jɛ gɛn ma cu ri kuɛl bi guic kɛ lual di̱t. Ti cä ta̱a̱ dɛ kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ. Dhol cuɛ bi gulɛ cut cuɛ kuɛl wee kɛkɛ cuɛ piɛm ni tha̱a̱ ran. Kɛ bith. Guɔmɛ ni dial ku wat ɛ luak rɛc ni dial wee jiök ro̱ŋ ni wi̱i̱ yiëë. Ni dial wee ken wi̱i̱ yiëë thɔŋ. Ɛ jɛn wak ciɛ. Ca yiëë bɛ. Ayaya, cu gat ɛ cuɛ kɛm ni nyuak ŋok mi ca nyueny la. Ɛn gat ciek. Gat ciek ɛ cɛ rɔ göt. Lɛl ɛŋu? Cɛ la rɔ gar ma ɛ rɔ dhɔny ɛ yiath wɛth ɛmɔ. Ma la li, ma ji̱n ma kɛ ŋu ma kɛ dhol ma mi lɛl jɛ kui̱c, yiath ɛn wɛth.